Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Республикабызны башчысы кёп сабийлери болгъан 19 тиширыугъа «Материнская слава» деген белгилени берди. КЧР-ни гуманитар тинтиу институтуну 90 джыллыкъ юбилейин белгиледиле. Бу кюнледе спецоперация бола тургъан джерледе адамланы джакъларгъа Эресейни къыбыла джанындан 350 джаш кетдиле. Бизни республикагъа «Моя планета» деген каналны къуллукъчулары къарачай хантланы юсюнден бериу этерге келгендиле. Ноябрь айны ахыр ыйыкъ кюнюнде къралыбызны аналарыны байрамларын белгилейдиле. Ол байрамны бизни республикада да кенг белгиледиле. Къарачай-Черкес Республиканы башчысы Темрезланы Рашид «Материнская слава» деген белгини 19 кёп сабийи болгъан тиширыугъа берди. Аналаны джайрыкъ байрамларыны юсюнден Халкечланы Зумратны репортажына къарагъыз. Бютеу къралыбызда кибик, бизни республикабызда да аналаны байрамларын кенг белгиледиле. Черкесск шахарны Джарыкълыкъ къаласында кёп сабийлери болгъан, махтаугъа, сыйгъа тыйыншлы аналаны Къарачай-Черкес Республиканы тамадасы Темрезлени Бориспийни джашы Рашид алгъышлап, кърал саугъала грамотала берди. Мамы, бабушки, от всей души хочу поздравить вас с праздником, с Днём матери. В каждом сердце живёт любовь к матери. Ведь вы те люди, которые приносят теплоту, любовь и заботу в жизни каждого человека. Все наши самые счастливые и памятные события жизни связаны с нашими мамами, самыми родными людьми. Поддержка материнства и детства — это один из приоритетов работы как федеральных органов государственной власти, так и региональных. Пристальное внимание уделяется материальной помощи. Это льготы, пособия, различные выплаты, поддержка многодетных семей, реализуются национальные проекты. Мы делаем всё возможное, чтобы наши дети росли в здоровой и полноценной общественной среде и имели право на беззаботное и счастливое детство. Дорогие мамы, вы выполняете важнейшую роль. Воспитываете достойных людей нашей республики и страны, бережно храня традиции и передавая их нашим детям. Многие из вас достигают успехов и на профессиональном пути, оставаясь хранительницами домашнего очага. Хочу выразить слова уважения и благодарности и многодетным мамам. Без сомнения, вы достойны самых высших наград и самых тёплых слов признательности. Бизни республикабызда кёп сабийлери болгъан атала, анала кёпдюле. Аллай адамланы бирлери Мурат бла Лизаны юйлерине да бардыкъ. Ала Дружба элде джашайдыла. 4 джыл мындан алгъа аланы джашауларында керти сейир, аламат зат болгъанды. Хубийлени юч сабийлерине энтда да эгизле, юч джашчыкъ къошулгъандыла. Ала аны Аллахдан келген уллу саугъагъа санайдыла. Чынг алгъа, ой, къыйын боллукъду дедим. А потом туугъанларындан, туугъаны барындан быладан бек татлы балам болмай къалгъан энди. Быланы сюеме, садикге кетселе, ингирге ашыгъып турама былагъа. Къууанама, сюеме барын да, не этейик. Не айтайым андан сора? Айыра аламасыз да бир-бирине, асыры бек ушагъандан. Къалай айырасыз? Бир-бирледе айырмайма. Айырмай да къалама. Бир-бирледе ма былай къарап, къайсы-къайсы болгъанын была кеслери айыралла менден эсе. Хоу. Ансы бир-бирледе айырама. А бир-бирледе. Не? Не дейсе? Анняны сюебиз дейле, мени сюелле. Ну, менден бек сюйгенлери. Мен быланы сюйгенча киши да сюе болмаз. Алай сюеме, хоу. Не этейим, 20 бла ненча эсе туудугъум бар. А быланы сюйгенча бусагъатда бирин да сюймейме. Алай айтсагъыз, кёллери къала болур ол бирлерини. О, къой энди, къалып, ала тышында джашайла. Была мени бла джашайла. Была меникилелле, ала чужойлача. Дружба элни сабий садында бу къууанчны белгилей уллу байрам болду. Юйлеринде болуп къалмай, мында да юч джашчыкъ Таулан, Тамерланны эмда Таймуразны атлары бек белгилиди. Не ючюн десенг, ала бир кюн, бир заманда туугъандыла. Бир-бирлерине айырылмазча ушагъан аллай юч къарнашчыкъдыла. Танг атмай эртденбла эртде къобаргъа керек, барысын къураргъа керек. Чапхан, джортхан, тохта, алай этерге болмай. Конечно, энди къыйыныракъды, но кюрешебиз. А юч балачыгъыгъыз бирге болгъан дегенигизде, не зат неме этгенигиз, къалай болгъаныгъыз? Ну, биринчи сейир болгъан эм, сейирсиннген эм. Артда уже былай кесими джыйыб, былай собралась, орусча айтханда. Нормально, артдан уже. Хар бирини халиси башха, хар бири кесича, темпераменти, хар нелери, конечно. Сёлешгенлерине дери, манера, барысы. Айырабыз. Игиледиле, бир-бирледе иги, бир-бирледе аман, характерлерин да кёргюзтедиле, эслерине тюшселе. Былай, бир-бири бла да тюйюшедиле. Потом 5 минутдан опять шох боладыла. Бу да ойнайды ала бла да, Тимур. Къууаннган эм, бек къууаннган эм. Ол уллу насыпды. Аллах къуру бизге бергенди ма аллай насыпны, Аллахха шукур. Болушабыз, иги да болушабыз, болушмайын болмайды башха тюрлю. Аналагъа болушургъа керекди. По возможности бу да болушады. Кече сабийлени джукълатады. Мама арыб ишден келсе, биз ашатабыз, джукълатабыз. Бу да джукълатыргъа болушады, ойнайды ала бла. Бу юйдегиде алагъа дери да туугъан эки къыз бла джашчыкъ юч къарнашчыкъларын айырыб, сюйгенлери ючюн мыдах болмайдыла. Не ючюн десенг, бу джашчыкъланы ала джашауларында эм багъалы саугъагъа санайдыла. Ата бла ананы сабийде уллу къыйыны болгъанын билебиз. Аланы сыйларын кёре джашаргъа барыбыз да борчлубуз. Халкъыбызда аллай айтыу барды: «Кёбню насыбы да кёб», — деб. Къарачайгъа быллай юч эгиз кёб туусунла. Халкечлени Зумрат, Каракетлени Мадина, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Къарачай-Черкес Республиканы «Знак почёта» орденин джюрютген гуманитар тинтиу институтну 90 джыллыкъ юбилейин кенг белгиледиле. Аллай бир джылны бу баш окъуу заведение тарихибизни, маданият, адабиятыбызны тинте келеди. Толуракъ Джанкёзланы Мединаны репортажында. Гуманитар тинтиу ишлени бардыргъан институт ёмюр чакълы бир заманнга кёб иш баджаргъанды. Институтну къуллукъчуларыны джазгъан ишлеринден бюгюн джаш адамларыбыз кеслерини миллетлерини тарихлери, адабият, маданиятлары, фольклорлары бла танышадыла. Уллу Ата джурт къазауат башланнганында биринчи алимле фронтха кетгендиле. Алай болса да, не къыйын заманда да институт ишин тохтатмагъанды. 90 джылны ичинде этилген затланы юсюнден хапар айтды директорну заместители Щербина Елена. Институтну алимлери филология джаны бла уллу деменгили иш баджаргъандыла. Бюгюн да кёб алим ол ишлеге таянадыла. 35 джылдан артыкъны мен кесими джашаууму кесибизни тилибизни сакълаугъа атагъанма. Не ючюн десегиз, къарачай-малкъар миллетни Орта Азиягъа, Къазахстаннга кёчюрген кёзюулеринде бизни тюрк миллетлени ичине кёчюрюп, ызларына къайтыр акъыллары болмагъанды. Биз алайда джокъ болуп кетерге боллукъ эдик. Алай Аллахны кючю уллуду. Биз кесибизни джерибизге къайтханыбыздан сора, 14 джылла бла бизни культурабыз, бизни джырларыбыз, бизни тил байлыгъыбыз уллу, терен уругъа тюшгенди. Бизни тилибизде сёлешмей тургъаныбыз себепли, джырламай, китапларыбыз чыкъмай тургъаны себепли, дуния башындан бизни тилибиз джокъ болургъа мадары болгъанды. Биз аны ангылап, окъугъан заманыбызда, институтда мен аны ангылап, бизни хар джыл сайын 3 джылгъа, 5 джылгъа планнга салып ишлеген илму тинтиу ишлерибизде мен хар 3 джылдан бир китапны чыгъарып баргъанма. Ала да не зат деселегиз, бизни падежлерибизни юсюнден, айтымларыбызны, глаголланы къалай къуралгъанларыны юсюнден. Мени докторский диссертациям джаныуар дунияда биз самолётла учуп, не машиналагъа минип башламагъанбыз, бизни тарихибизни, къарачай миллет. Биз дуния башында малланы къурап, алагъын кийимлерин, аланы шхуурларын, барын да биз тарихибизде хар сёзню джазып, джыйып барсакъ, ол бизни тилибиз сакъланнган этерикди. Филология илмуланы доктору, Къарачай-Черкес Республиканы гуманитар тинтиу институтунда миллетлени тиллерини бёлюмюню тамадасы, Къарачай-Черкесде илмуланы махтаулу къуллукъчусу, Эресейни журналистлерини союзуну члени Эркеланы Пахаратны къызы Фатима илмуда да уллу джетишимлери ючюн талай кърал, джамагъат саугъаланы иеси болгъанды. Бюгюн да Фатиманы бу санагъатда 35 джыл ишлеген уллу сынамын да черте, Къарачай-Черкес Республиканы правительствосуну атындан махтау къагъытха тыйыншлы кёрдюле. Бусагъатда чыгъаргъан китабымда «500 къанатлыны» аты ингилиз тилде, орус тилде, къарачай-малкъар тилдеди. Хар къанатлыны пословицаларын, поговоркаларын, нарт сёзлерин, фразеологизмлерин барын джыйгъанма. Ол 10 джылла бла мени къыйынларымдыла. Мен джашаууму анга атагъанымы чырт сокъуранмайма. Не ючюн десегиз, бюгюнлюкде тилле седиреб, ана тилибизде сёлешген джангы ёсюб келген тёлюбюз да бир кесек артына кетиб, бизни тилибизни билирге излеген сабий болса, аллай китабла болсала, барыб библиотекадан алыб, тилни джангыдан билирге да боллукъду. Хар 3-4 джылдан 5 джыл сайын берилиб баргъан теманы мен айырмагъа деменгили тындырыб, аланы китабла этиб чыгъарыб баргъанма. 400-ден артыкъ къарачай миллетиме аталгъан статьяланы джазгъанма. Ол да биринчиси къарачай тиширыуларыбызны къазауатда уруш этгенлерини юсюнден, бизни тилибизни къаллай положенияда, къаллай тюрсюнде болгъанды Азияда дегенча, кесибизни тилибизде тюрлю-тюрлю направлениялары бла, тюрлю-тюрлю словарьлада архаизмле, устаревший, эски сёзле, кетиб баргъан сёзле, барын джыйыб, бир джерге неме этиб бармасакъ, тилибиз джокъ боллукъду. Тилибиз джокъ болгъан кюнде биз къарачай-малкъар миллет деб джокъ боллукъбуз дуния башында, картадан да, историяда. Къарачай-малкъар тил ЮНЕСКО-да кетиб баргъан тиллеге киреди. Кетиб джокъ, дуниядан джокъ болуб баргъан, кетиб баргъан тиллеге киреди. Багъалы къарачай миллетиме айтыргъа, биригиб, къуру тарихчиле, къуру тил бла кюрешген адамладан къалгъанла да биригиб, тилни сакълауда ёрге турмасакъ, тилибиз джокъ болгъан кюн биз къарачай-малкъар миллет дуния башында айтыллыкъ тюлбюз. Гуманитар тинтиу институтну коллективин юбилей бла кёб адам джамагъат-политика къуллукъчула алгъышладыла. Саугъала, махтау къагъытла бердиле. Филармонияны артистлери уа джыйылгъанланы кеслерини чемерликлери бла къууандырдыла. Джанкёзлени Медина, Лепшокъланы Алихан, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Хурметли джамагъат, бусагъатда рекламагъа къараргъа чакъырабыз, андан сора бериулерибизни бардырлыкъбыз. Суперсейл в 585 «Золотой». Суперскидки до 70% на всё. Обручальное кольцо с бриллиантом по суперцене от 8544 рублей. Все цвета и пробы золота. Успей на суперсейл в 585 «Золотой». Новая коллекция шуб в магазине «Вятские меха». Участвуй в бонусной программе и получай дополнительную скидку на покупку шубы. Рассрочка без переплаты и первого взноса. «Вятские меха». Троллейбусная остановка на кругу, улица Кавказская, 42, город Черкесск. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. «Тигры на земле и в воздухе». Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите! Категория 0+. Девчонки, мы снизили цены в разгар сезона. Скидки до 30%. Шубы в рассрочку на 3 года также со скидкой. Без первого взноса и переплат от «Снежки». Черкесск, с 1 по 5 декабря в Центр развития предпринимательства. И по секрету, меховой жилет в подарок. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. «Оконный комбинат». 8 938 333 90 00. Не терпите боль. Мы знаем, как вам помочь. Клиника управления болью на базе «Клиника Сити». Работаем каждый день без выходных. Только 7, 8 и 9 декабря приём ведёт доктор медицинских наук Марк Гальперин. Успейте записаться. Ставрополь, Карла Маркса, 4. Карачаево-Черкесская республиканская инфекционная клиническая больница и Центр по профилактике и борьбе со СПИДом с 28 ноября по 2 декабря проводит дни открытых дверей. Каждый желающий может добровольно, бесплатно, по желанию, анонимно пройти тестирование на ВИЧ по адресу: город Черкесск, проспект Ленина, 144А, здание бывшего онкологического диспансера. Телефон в Черкесске: 20-45-29. Телефон горячей линии: 8 800 200 0 200, 8 800 555 49 43. Остановим СПИД вместе. Пройди тест на ВИЧ. Лёша практически сразу пошёл в военкомат, потому что понимает, это важная задача — защита Родины. Он там, мы с дочкой здесь. Очень тяжело было. Но потом я узнала, как помогают семьям мобилизованных, и поняла, что в такие моменты как никогда важно быть вместе. Волонтёрские штабы «Мы вместе» работают по всей территории страны. Вы можете внести свой вклад в общее дело любым удобным для вас способом. Детям нужно ну очень много для счастья. Измельчитель травы и кустов, грязевые ванны, дизайнерский наряд, древние артефакты и пол, который лава. А чтобы детского счастья стало ещё больше, воспользуйтесь выплатами при рождении ребёнка в рамках национального проекта «Демография». Ни один ребёнок в России не приобрёл ВИЧ в детском саду или школе. Вот это я, а это Саша. Мама говорит, что у него ВИЧ. Когда он перешёл в нашу школу, кто-то сказал про это, и все родители долго спорили, ругались. Но мама сказала, что это для нас не опасно, и убедила других мам. Саша научил меня рисовать и играть в футбол. Он мой лучший друг. Узнайте больше по телефону государственной горячей линии 8 800 100 65 43. Какие налоги нужно заплатить до 1 декабря? Не забудьте заплатить налог на квартиру или дом, автомобиль или земельный участок до 1 декабря. Сделать это легко. Всего лишь нужно воспользоваться мобильным приложением «Налоги ФЛ» или личным кабинетом налогоплательщика с любого компьютера или телефона и затратить несколько минут на уплату налогов. Заплатите имущественные налоги вовремя. Украинада спецоперация баргъан джерге Сторожевойда частьдан 350 джаш кетгендиле. Эресейни Къыбла округундан ары къошулгъан джашланы ашыра бизни съёмка этген группабыз да баргъан эди. Аны юсюнден хапар айтады Халкечланы Зумрат. Кёп болмай Къарачай-Черкес Республикадан Украинада бара тургъан спецоперация баргъан джерге Россияны талай бир регионундан кеслерини алларында салыннган борчну толтура 350 джаш кетди. Бизни къралгъа кёп болмай къошулгъан юч регионну къоркъуусузлугъун сакъларгъа джашла тири къошулдула. Салам алейкум, Аллах саулукъ берсин барыгъызгъа да. Барабыз, шукур Аллахха, бир айны былайда кюрешдирдиле, къарадыла, джарашдырдыла, чапдыкъ, джортдукъ, джаш адамлача болдукъ барыбыз да. Къайдам, келишгенбиз, барыбыз бирбиз. Анда джашларыбызгъа Аллах саулукъ берсин. Ма атам джаш адамлагъа немеди, былайыракъ этерге керек деп. Юлгюге кеси андады. Мен да аны ызындан барама, Аллахха шукурла. Андагъылагъа Аллах саулукъ берсин, аталарына, аналарына Аллах саулукъ берсин, сабырлыкъ берсин, барына Аллах иман берсин. Спецоперациягъа баргъан джашла джангы къошулгъан джерлени тынчлыгъын сакълагъанны тышында да, анда джашагъан адамлагъа не тюрлю да болушлукъ этерикдиле. Украинада урушда джарсыгъан адамлагъа, аскерчилеге да бизни республикадан кёп болушлукъ болады. Азыкъ, аш, суу, кийим джиберилгенлей турады. Кавказда къачан да ёткюр джигит джашла джашагъаны сёзсюз да белгилиди. Бара тургъан спецоперацияда ол затха шагъатлыкъ этген затла кёпдюле. Халкечлени Зумрат, Артур Мхце, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Бу кюнледе бизни республиканы «Моя планета» атлы каналны къуллукъчулары келип, бурундан келген миллет хатларыбызны юсюнден бериу этедиле. Къарачайны саулай дуниягъа белгили хатларыны этген да этип, кёргюзтген да этеди СССР-ни халкъ окъууну устасы, КЧР-ни махтаулу устазы, Эресейни грантын хорлагъан Салпагъарланы Ильясны къызы Акъбайланы Халимат. Къонакъла бла бирге бизни журналист Джанкёзланы Медина да болгъанды. Къонакъла Къарачай районну Терезе элинде орта школгъа келдиле. Алай болгъаныны чуруму уа, бу школда уллу иш сынамы болгъан устаз Акъбайланы Халимат къарачай миллетни джашау-турмуш болумун, тарихин, миллет кийимлерин, дагъыда кёп затны кёргюзтген аламат музейи болгъаны болду. Къонакъла анга къарап сейирсиндиле. Проект называется «Магия вкуса» с Антоном Зайцевым. Проект существует на телеканале уже 11 лет. У нас, конечно, нашего ведущего очень любят, потому что он из разных стран привозит рецепты, которые, ну, такие уникальные. То есть мы всегда в поисках необычных, интересных рецептов. Мы путешествуем по всему миру. Вот. И сейчас мы уделяем очень большое внимание путешествиям по России. И за 11 лет мы ни разу не были ни в Кабардино-Балкарии, ни в Карачаево-Черкесии. Но это очень, как бы, удивительный регион, и поэтому, когда мы стали искать героев, для нас, конечно, главный герой — это блюда. Вкусные блюда, рецепты. Но, конечно, все эти рецепты ничего без людей. Поэтому нам важно, чтобы люди, наши герои, сочно, вкусно представили блюда. Поэтому мы в поисках интересных персонажей. И почему мы здесь? Потому что у вас живёт удивительная героиня Халимат, которая написала в память о своей маме такую удивительную книгу «Карачаевская кухня». И я не могу сказать, я даже не знаю, что более удивительно: сама по себе Халимат, её жизнь или те рецепты, которые она отразила в книге. Потому что она нам предложила приготовить многослойный пирог, который состоит из нескольких слоёв, и они идут вперемешку. Сладкие слои и там капуста, мясо. Вот мы сейчас в предвкушении. Келген къонакъла эм бек кёрюрге излегенлери уа Къарачайны хантлары эдиле. Ала къарачай тил бла литератураны устазы Акъбайланы Халиматны бошунагъына сайламагъандыла. Ол хантланы юсюнден аламат китап джазгъанды, школда сохталарына да алай къалай этилгенлерини юсюнден хапар айтханлай, кёргюзтгенлей турады. Интернетде кеслери къазып, неме этип, алай келгендиле. 16 джыл мындан алда «Смак» программа чакъыргъан эди, ары баргъан эм. Анда къаздыла, болгъан мастер-классларыма да къарадыла, китабыма да къарадыла. Сора аны бла президентский корпусха чыгъып, ары мени алай тапханды. Миллетим ючюн, миллетни бетин чыгъарыр ючюн. Ауругъанымы да унутдум, неми да унутдум да, ёрге сюелдим да, къызчыкълагъа, 10-чу классны къызчыкъларына айтама, былай, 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 былай дейме. Разы эсегиз, къошулургъа дегенде, алай къууанып къошулдула. Мен кёп затны да юйретдим алагъа, ашарыкъланы. Ма бюгюнлюкде, сёз ючюн, ала барысы да кеслери хазырлап, немени, ашарыкъланы, ариучукъ стол джасап туралла. Бек аман уллу байрамгъа этилгенча, аллай стол этилген, къууанчха этилгенча. Учаны къалай этерге дегенине дерича юйретгенме. Къурманлыкъ малны къалай биширирге керек болгъанын юйретгенме. Хар къурманлыкъ малны хар сюеги кимге берилгенин, маны барысыны культурасын билдирирге кюрешгенме. Ма олду. А былай а къарасам, Учкекеннге 100 джыл толады. Терезеге 100 джыл толады. Мыхалгъа 100 джыл толады. Республикама 100 джыл толады. Анга аталып, ма къурманлыкъ аны ючюн этилген. Халимат окъутхан сохтала кёп тюрлю хантла эте биледиле. Билмегенлерин да юйренирге тырмашадыла. Бюгюн да болушургъа излеп, Насып къалагъа келгендиле. Халимат Ильясовна мени окъутхан, иги, биринчи классдан бери таныйма, иги. Халимат Ильясовнаны бек джаратама, иги, бир да иги адамды. Мен бусагъатда келген заманымда меннге Халимат Ильясовна кёп шуул, кесинги национальный шууларынг эт дегенле да, мен да манты, самса бла национальный, конечно, плов келтиргенме. И кюрешгенбиз. Халимат Ильясовна, ол бир да бир иги устазды. Бизни адепге, намысха юйретген учительди. Андан сора бир да кёп иги зат айтыргъа боллукъду аны юсюнден. Кеси да адамлыгъына къарасанг да, адамлыгъы да бир да кёпдю. Бир да иги тиширыуду. Кеси да меннге джууукъ да джетгени да барды. Чам этип меннге бир да кёп ариу зат да айтады. Орну бла чам эте билген адам. Керек джерде тынгылайды, керек джерде сёлешеди. Устазча да бир да игиди. Бир да кёп джылны ишледи школда да. Барыбыз да бир да бек сюебиз аны. Бизге да ма кёп болмайын келебиз дегендиле да, андан-мындан, алай джерледен келебиз дегенлеринде, биз да игиди да деп къууанып, хоу деген эдик алагъа. Хазырланып, ма бюгюн эртденбладан бери школда да дерслерибизни къойгъанбыз да, келип мында хазырланып, ашарыкъланы затны да, шхуурланы да, нени да хазырлап. Алай игиди да, не джашауда болгъанны да эте билсенг да. Хо, хо. Халимат къонакъланы къарачай миллетни къууанчда, къыйынлыкъда этилген хантлары бла танышдырды. Тепсиде уча, халуала, къакъ эт, къыйма, сохта, джёрме, тюрлю-тюрлю хычынла, дагъыда кёп затны кёрюрге боллукъ эди. Этип а къырым хычынны эмда хуут джуммакъланы кёргюзтдю. Къонакъла, келген джамагъат да сейир болуп къарадыла. «Планета» каналдан келгенле этилген хантладан да кёрюп, разы да болуп, сейирсиннгенлерин да, бек джаратханларын да билдирдиле. Джанкёзланы Медина, Бердиланы Расул, джангылыкъла, Гитче Къарачай район. Къарачай-Черкесияны сулуу курорт джерлери кёпдюле. Къышхы сезонну аллы бла Теберди шахарда джыйылыу болду. Анда къаллай соруулагъа къарагъанларыны юсюнден хапар айтады Халкечланы Зумрат. Республиканы саулай дуниягъа белгили солуу джерлери кёбдюле. Архыз, Теберди, Доммайгъа бизни республика бла къалмай, аны тышындан да, башха джерледен да кёб къонакъла келгенлей турадыла. Джангы сезон къонакълагъа тюберге хазырмыды? Ма аны юсюнден тюбешиу этдиле. Къарачай шахарны мэри, курорт джерлеге тамадалыкъ этгенле, туризмни министри, следственный управленияны тамадасы, прокуратураны къуллукъчулары эмда солуу базаланы тамадалары джыйылыб, керекли ушакъ бардырдыла. Чынды джолла, учууукъла, спорт майданланы юсюнден, солуу базаланы бу заманны излемине толу келишемидиле, джыйылыуда ол соруулагъа къарадыла. Теберда, Домбай саулай дуниягъа белгилиди. Не зат этилинеди Министерство туризма бла ма бу юч курортха? Бюгюн кюннге Министерство туризма не зат этеди? Популяризация бла кюрешеди. Курортларыбызны белгили этерча миллетибизге, къралда миллетибизге, башха къралладан келген миллетибизге, услугаланы джарашдырырча, тюз ишлерча, къагъытларын джарашдырыб ишлерча предпринимательлерибиз. Бюгюн Домбайны хазыр болурча сезоннга совещанияны аны бла этген эдик да. Проблемный вопросларыбыз барды да, алагъа эс бёлдюк, аланы решать этерча порученияланы наметить этдик, ала бла кюреширикбиз, къысха заманны ичинде тындырырча. Туризм бизни республикада айныгъанына, анга уллу эс бёлюннгени белгилиди. Алай а бу белгили курорт джерле Доммай, Тебердиде джарсыула, этилирге керекли ишле алкъын кёбдюле. Сёз ючюн, солургъа келгенлеге таплыкъ болур ючюн машина салыргъа стоянка, джангы кёпюр, дагъыда кёб сорууланы сёздюле. Джыйылыуну ахырында туризм мындан ары да джашнар ючюн кёб иш этиллигин айтдыла. Халкечлени Зумрат, Бердиланы Расул, Тебердиден джангылыкъла. Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъларыбызны бошайбыз. Ингирде 16 сагъат бла 30 минутда Мара элни 230 джыллыгъына аталгъан «Ёмюрлени ауазы» деген бериуге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Республиканы джеринде къыш джууукълашханы белгилиди. Кюндюз 3 градус джылылыкъ уллу джели бла бирге. Кечеси уа сууукъду, 1 градус сууукълукъгъа тюшеди. Тау районлада андан да сууукъду. Кечеси 2 градус сууукълукъгъа тюшерикди. Черкес шахарда кюндюз 3 градус джылылыкъ уллу джели бла бирге. Кечеси уа 1 градус сууукълукъгъа тюшеди. Синоптикле айтханнга кёре, республиканы бир-бир джерлеринде къар бла джангур джаугъаны себебли, таулагъа солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырады. Ура! Цирк приехал! 17 декабря в Кисловодском цирке Ярослав Запашный. «Тигры на земле и в воздухе». Билеты на сайте и в кассе цирка. Спешите! Категория 0+.